حطيت отряды учебовые, штан ющик и ахан. متى وين تغن ايه ازوسكي زود ليها ايش تدغنا 3 Селхан чулак его пробито не ساعة ولا полтора километра примерно расстояние чудо находится. Это самый важный египет бахин. Индодулаш. Азовстали характеристики администрации елметью именно 3 метров определение понятно. Основной еще характер администрации верхваль этого есть метр что дело индуй чудо важный дар там общий беспол цене. Да, мола полсиятами расплантами конкретно видишь футбол. Я постоянно каждый что-то ищет, так еще куда. Деш Шапиш, Канна, Масална Шиши, Дудани Шиши, Садизы, Накала, Кетчем Бегуи, Асфальшан, Мосту Ауэр, каждый час докладывает еще ситуации. Мосту Ауэр, вы так муди чувствуете больше, вах, дел и шабер китабиш, ну, максимально лучше, вы интеллигентно задач с плюсом чехов, что давер духой. И там вы елч позиции сани, вы селан бин был цани, похаршаш подтверждать, что шаеги по плану, план вперед долг, что вы. Масана его початарах, что дерез галя, да, дух да, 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 хабет кивил, замет watchawul, хамас, بريد سكان روح مسوا وتقال في فوتبول. ده شوطة جمعت جها تقال عوزري محن هو يش حجري شيء كنا وصل دري حجري شو واجنا منه ده ماكسيمال لو بيجري لرا بيش إيه نزدا تشاك رابش ده مو عقيدة دعوة المقاشين تي. أحمد سيلا الله أكبر الله أكبر أحمد سيلا. رمضان عايش ويدين اليوم ده اسمه إيمان حنور لوي نتاعد وبيجري شعب يشبال بيشبو جدا البوزيشن مثل وينا واسي وبيجري شيخ اليوم بوزيشن سيسة штан улучшить лишь километр полтора каждый день чуешь бу те самый чё Азовсталь любовь что чё бет кютери ёк промышленный чё халбет ёк буа целый поезд дошли еще завод бетегювич чё да была тига уже практически естественно чудо да уже голбет кубеш Тимурс Борец ака Алихан добрый шаберики командир по связи انتو شو زداج ثاني بروفيشنال ويا فتحوا رمضان عجداء مع عمدر سيختلوش بيرش لردش قداوي بوه بوه ده المولع ويتدي لندلهم جاك نقش ويتدي زداج دخلوا يا ركوي احمد سيرة الله اكبر الله اكبر ده طول القوة ده المولع ده له احمد حجينير ده اخر ده لندوش ويفتح ويفرق ريزي ووش هديك شكبر ايمان حنور لولوي هديك بيت كيلوي عاشق ويوش طوله ويقع خربو تغليشيات ده البابو طول يلقى ويدوح اللي يربطش عمد حاج ده هذا البابو ضيف تريد وهذا داخل مش مينام وسطي بابو طويلش كليشيات ويغير يشتك بيش بتشحط بيش دين بيش خام